Melanjutkan sesi berikutnya, yaitu belajar mengenai pengaruh kondisi geografis di Indonesia. Indonesia memiliki iklim tropis anak-anak, dengan ciri-ciri yaitu memiliki curah hujan yang tinggi, kemudian memiliki hutan hujan tropis yang luas, dan memiliki nilai ekonomis yang tinggi. Berikutnya, ciri yang berikutnya adalah menerima penyinaran matahari sepanjang tahun. Kemudian banyak terjadi penguapan sehingga kelembapan udara cukup tinggi. Dan yang terakhir adalah memiliki dua musim, yaitu musim hujan dan musim kemarau. Kondisi geografis Indonesia mempengaruhi persebaran budayanya juga, ya, seperti di Pulau Jawa, kemudian di Pulau Bali, kemudian Sumatera, kemudian Pulau Kalimantan, Sulawesi, maupun di Pulau Papua. Nah, anak-anak, pulau-pulau ini memiliki persebaran budaya yang beraneka ragam, sehingga ciri-ciri budaya mereka pun juga memiliki keunikan sendiri-sendiri. Berikutnya anak-anak, kita akan belajar bahwa di Indonesia ini kita juga memiliki dua jalur, yaitu jalur laut maupun jalur. Anak-anak, kita akan belajar mengenai bandara yang ada di Indonesia. Kalian pasti sudah paham ya, bandara itu dilewati oleh pesawat udara, di mana Indonesia ini memiliki jalur udara. Contoh bandara yang di Indonesia adalah Bandara Ngurah Rai yang ada di Bali, kemudian Bandara Adi Sucipto di Yogyakarta. Oke anak-anak, pelajaran kita yang terakhir adalah mengenai jalur pelayaran yang ada di Indonesia, melewati pelabuhan. Apa saja pelabuhan yang ada di Indonesia? Ibu beri beberapa contoh saja ya. Contohnya adalah Tanjung Perak, itu ada di Surabaya. Sedangkan Tanjung Priok itu ada di Jakarta. Untuk contoh yang berikutnya, kalian bisa kerjakan melalui tugas yang kalian berikan nantinya. Baik anak-anak, pelajaran kali ini kita akhiri pada hari ini. Kita akan lanjutkan lain waktu dan lain kesempatan. Tetap semangat buat anak-anak dalam belajar, tetap menjaga kesehatan, dan sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.